Vosik achiklo niphai 20 arni Karbi Anglong District Administration atum pen chepatirpi ponsi Rabha Diwas mate arni kethe amei Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along kapeman pon. Labangso arni kethe paman pon ahut aphrangsi Bishnu Rabha amohor along milur kaisi kachikimo asai deng pon. Laso amei along Karbi Cultural Society KCS ameiphu Sir Chandra Singh Kro, Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati ACS, Rajiv Kro, Karbi Senior Actor, lapen KAAC EM Prabhat Chandra Taro atum chetongdun. KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen ardi dojot Bishnu Rabha alamjir than pajirmidun. Bishnu Rabha ke Arkoi achiklo niphai 13 arni 1990 aningkan Bangladesh alongri isi amahang kethe. Lapen asangtet ke-ik aningkan ke 1969 Vosik achiklo niphai 20 Tezpur alongri alongsi amek kechi. Bishnu Rabha ke inut culture anat paphrang nangji pu kemangthip abangphu. La-anchot ta kalisi lunjir kekan arjan kihi toklang amo lapen inut rat chari anat ardi kedoklong abangphu. এয়া আমাৰ ADC চন্দন উপাধ্যায় ছাৰ, তেখেতে এখনি পোহৰ মাৰিছে। আৰু আমাৰ DC মেম, তেখেতকো আমি এখনি পোহৰে সম্বৰ্ধনা জনাব বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আৰু তেওঁলোকক তগৰ ফুলে শুৱাব, তগৰ ফুলে নুশুৱায়, কপৌ ফুলে শুৱাব, নাহৰ ফুলে নুশুৱায়। Kalaguru Bishnu Prasad Rabha pini Karbi Anglong katalon. Lake Assam angkangpi, Assam Sorkar pen patirpi ponsi pini ladak Karbi Anglong DC atum ahin pensi pini talon lo. Si laso katalon aphuthak neli pu kangtung lahenlo. Si ningkan isi ningkan ajang Kalaguru Bishnu Prasad Rabha Karbi arni katalon ponchot ke plengple. Jongsi Bishnu Rabha aphan jongsi chinine, pen Bishnu Rabha komat, Bishnu Rabha kopi, halaso abang kachini tama kenangsot te. Ata Kalaguru Bishnu Prasad Rabha abangke inut kachesong asong japo. Alangli kachesong angbong pensi alangli abangke jutang jubat pen chenglok, lun lam pen chenglok, ketok kelang pen chenglok, pirthe akam along keklem abang. Lasi pini Karbi aphan sitame alangli isi thetan ketok kang do. Lasi Bishnu Rabha abang alang ke inut research person. Alang ke research ateng pen kelong lapen alang ketok kang lahenlo. Je Assam along ke abarim nai akhei pulote Karbi lo. Lasi Ohomia pen alang pulo je Mikire Ohomor Columbus, Mikire Ohomor Abiskarok. Lasonsi pu. Mikire Ohomor Odibasi. Ta pini labangso alam abang non kethurmi ove kimi atum kanong chinidamlone lapen sopra kachinidam kenangsot do. Lasi alangli abang pulo Mikire Ohomor Odibasi, Mikire Ohomor Columbus Abiskarok. Labangso alam pini an tame Assamese intellectual atum madu than un-elang. Laso ateng pen pulo tangte pini Karbi akhei atum ta Kalaguru Bishnu Rabha aphan ke akachinidam kenangsot tepik pusi kachinidam. Lapen non pini Ahom Sorkar atum tame laso aphuthak talon pon lake mesenlo. Seta alangli kerengti ke ahut abangke laso aman apeng longle. Aman apeng kelongji kali, halabangso ahut abangke alang inut kachesong asong japo pu amen pen alangphan abangke aphu adam si ka-declare sorkar atum. Komatsi Bishnu Rabha aphan akereng tame akethitang tame pini sorkar aphan nangpaklang thek ma, halaphan sorkar pen lakh kep, hajar kep atangka pajirji. Lasonsi ka-declare. Tebonsita alangli thilot pen aphi pini dak Assam le punoi, Karbi Anglong nahok le punoi, alangphan labangso kachinidam thu pen te Bishnu Rabha ahok ahak ke ji jutang jubat, porom puthi, lam kan, lun lam, pindeng sumpot, lammet lamchong kadokave kaboche, kachesong asong japo pu Pensi alangphan ke hila Kolaguru Bishnu Rabha pa anong nampi pen pini sorkar pen tame alangphan talon pon. Labang ke choro palo. Ante sanon na ilitum Karbi akhei atum seme bukan alang kipu tekang alam kadokave, ibi kithi Karbi atum kepachini thekji aphan. Non ilitum nelitum kachini tang atum aphan koson arat aphan kachini pon thek. Nelitum Karbi Cultural Society pen penang talon ponji pu alam ta un-edetlo, seta aphrang aphrang nelitum talon bom. KCS pen ta jongjong talon pon, itum nang talon ponlo. Ba neli jongjong sitame jutang jubat laso lun alam labangso kachini kelun nangkecheng abangke la Kolaguru Bishnu Prasad Rabha lun amokha pensi neli ta lun ardi abangke kachini nangkecheng. Muthe non abangke seta juno dak ma lun ta thekthedetlo. Ta lun ke lapu henlo pu abangke. Si mo ya tame lun mati. Seta la Bishnu Rabha abangke alang lun ta lun thek, lun ta tok thek, lun ta te-ot ta pi thek, pen lamarjan along ta cheparjan, lamarjan ta sonse thek, direction ta pi thek, lun music direction ta pi thek, football ta patu thekpik, cricket ta patu thekpik, hockey ta patu thekpik. Si alang abang lahelo. Lasi alang abangke ku hala Cooch Behar along, laso Victoria College along charli bom ahutsi alang abangke la Indian Independence Movement along ingtangkring pen kachesongdun. Laso akachesongsi British sorkar atum kelang un-esi alang BA kepass la-an a-result keme alang top 10 alongsi langdam. Sitame university along alang admission en longle. British government atum abang bonchek. Kebonchek chot kali, haladak Victoria College along aba la superintendent me pu nangkoklo, ne nangphan nang-onpik seta ne nangphan nangrai thekthelo si nangdak pen chitereng oi. Si mot gari nangdunno, train nangdunno, Cooch Behar pen dak Tezpur an akeng pen kevang si nangpale. Lason kachesong ma pu jasi jasemet pen abangke la chutuki chongdat keduk kelak aphansi kachesong. Alangtum aphansi labangke bisi kejapon. Lahelo. আচ্ছা, ৰাভা দিৱস আমি চেলিব্ৰেট কৰিব লাগে। আমি এইটো জানো, আমি বিষ্ণু ৰাভা কোন আছিলে, তেখেতৰ যিখিনি অৱদান আছে অসমীয়া গান সাহিত্যত, আমি সেইখিনি আমাৰ যাতে নৱপ্ৰজন্মই আকৌ শিকিব পাৰে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰু তেখেতৰ যিটো স্মৃতি, তেখেতৰ যিখিনি জ্ঞানৰাজি, সেইখিনি আমি যাতে প্ৰচাৰ হয়, সেইটো কাৰণে আমি ৰাভা দিৱসটো পতাটো খুবেই দৰকাৰ হৈছে। আৰু আপোনালোকে জানে, আজি কেন্দ্ৰীয়ভাৱে তেজপুৰত, তেখেতৰ ঘৰ তেজপুৰ কলিবাৰীতে হয় আৰু তেজপুৰতে আজি ৰাভা দিৱস পাতিছে। আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ এতিয়া আমি লাইভ প্ৰগ্ৰেমটো ইয়াতে আমি দেখাম। এতিয়া আৰম্ভ হ'ব। আৰু আমি ইয়াতে আজি যিখিনি আমাৰ ফাইনেলিষ্ট আছিলে সাংস্কৃতিক মহাসংগ্ৰামৰ, যোনে ৰাভা গান গাইছিলে, তেখেতসকলক আমি মাতি আনিছিলোঁ। আৰু আপোনালোকে এইমাত্ৰ দেখা মতে চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' ডাঙৰীয়াক আমি আজি ইয়াতে মুখ্য অতিথি হিচাপে মাতিছিলোঁ। তেখেতৰ ভাষণৰ পিছত এইটো ইনাগুৰেট কৰিছিলোঁ। এইখিনি। Isi alam abang pulote, Rabha Divos ke ilitum Karbi penta, Rabha kehai ke Karbi aphan ta kaningje alam, thedung alam do. Dei, ilitum Assam alongri ke kedocheng, kevangcheng abangphu pulote, laso kaningje abang ke Rabha Kolaguru Bishnu Prasad Rabha helo. Lasi alangliphan respect kipi aphan sitame pini isi avarsai mate ladak Diphu Town Hall along kebipon la itum East Karbi Anglong DC akehaipi atum pen patirpi ponsi ladak Rabha Divos talon ponlo. Laso katalon along nelitum aphan sitame nanghang pen ajok sedak nangle nangchetongdunlo. Thekdun longlo, inut banghini pen la alohi sarpo, ilitum kachinghon nei Karbi Cultural Society ameipu Kro sar sitame alangli mesen mesen alam than ponlo, lapen lun ta lun ponlo. Lasonthotsi inut banghini abangphu abangphi, lunsepo atum sitame alangtum kelun pon thekdun longlo. Lasi malomso neli sitame arjapdunlo. Lasi alam abang ke ahoklo, Rabha penang an ilitum longri along kedo arat aso atum aphan, mephrang kesung kejokji aphan penang an asai kam alangli kangthur pon do. Laso akangthur pen sitame komane atum kekroi atum do. Lahai pen ajok alangli kekroi thek ajoinesi pini Kolaguru kethekthe ason ave alangli. Ason tin ta kapathu pen chenglok, inut politician lo, inut abang ke la kefir kethak pen chenglok, inut player pen chenglok, ason amo do alangli kethek dei. Lahai si alangli kethek thu-ong mo si kola, laso art abang. Kola mane art lo. La art, ason tin art ta alangli kethek pu ajoinesi halaso akuru si alangliphan ki-irponlo. Laso arni abang ke pini pudam-etlo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum tame lahai aputhak ke chinidun nai. Ba lason katalon pon sitame pidupon nai. Aro katalon along sitame itum chetongdun thekthe me parji. Mo iphrang ilitum akhei sitame jongsi bang akhei along pangbardun pen apar kedunji, ba latum pen kengkam chijordunji pule pirthe asontin ahormu ta ilitum kechinidun nai kenangsot. Lasi Kolaguru Bishnu Prasad Rabha labangso pini katalon arni abang pute neli kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin pen sitame hirjume piponlo. Mo iphrang, komane asomar aphan sitame ove kimi atum aphan sitame Kolaguru Bishnu Prasad Rabha adi a-life history, alangli keklem kedam amo ilitum aphan nangtekang pu sitame ilitum chihumri thek pulo tangte mo iphrang isi katikuk avepo pen isi keja atovar abang ilitum dam thekpo pusi neli ning thedo. Ahokpet alam abang ke alanglitum keklem kedam abang ke Karbi alongri aphan chot kali, all over Assam aphansi alangli kachesong ba all over India alongsi alanglitum asong pensi alanglitum kachesong apot ilitum Karbi Anglong arat atum ke thekdun kai ba konane atum ta dokok tahai lo meme. Seta do ilitum Karbi Anglong pen ta alanglilong cherapdun asongja Sotro Sing Teron akehai atum pen chenglok. Sotro Sing Teron akehai ke neli constituency lo, 1 nong Duar Amla constituency pensi alangli aphrang, dak pensi keplang aphi pen chenglok. Alangli Sotro Sing Teron akehai akumlin sitame neli homosti along alangli kumlin sitame neli biponlo, lason parjapponlo. Lasi mo iphrang sitame Kolaguru Bishnu Prasad Rabha keklem amo aputhak abang ke Karbi Anglong along nanglitum a-channel a-through pen sitame chethang nangpo, pen anpar sitame asontin ta isum positive a-side pen lang pen kimi ko-an ma, ba kaheno ta dolang tahai meme. Akimi do-an abang pute ilitum mane lahai rimpon nangpo, pechanpon nangpo. Lasi Assam government pen sitame pini abang ke Rabha Divas abang ke government pensi isi SOP mate isi order si abang peklangdetlo. Laso atengsi nohok DC office pen sitame lahai program biponlo. Mo iphrang Karbi Anglong pen ta bipon nang pu alam sitame nelitum asongja dolo, ilitum akhai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir, alangli pen chenglok, ilitum mo iphrang dak ahamphang asong kadokave atum ta aning kehang, laso alam peklanglo ba chepachinilo pulote ilitum ta talon me, talon un-un pu alam kali. Ta laso abang pute non mat ke neli ta ningjedet abang ke thekthedetpo. Katalon abang ke kahingno kalilo, akimi atum aphan karchupon, katalonpon abang pulote non itum ove kimi atum aphan kethanpon, pachinipon, hisap si manpo apot lake kahingno kali.